Labi sa 500 na suspected cases kan hand, foot and mouth disease na irehistro sa probinsya nin Albay. Uyan report ni Rosie Nieva. Nagpakol na sa 541 ang nairehistrong suspected cases kan hand, foot and mouth disease gikan sa 10 banwaan asin duwang syudad sa probinsya ni Albay. Sa datos kan Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, kadaklan sa mga tinamaan kan helang ang mga aki na nag-eedad sa taon hasta 10 anyos. Nagpoon na manutaran na nasambitan ng helang ka Nobyembre 15 hasta Nobyembre 25 kung saan nangyayinotan sa may pinakadakol na kaso ang banwaan kan uwas na igwang 162. Panduan, Legazpi City na igwang 79 kaso, 73 sa Ginubatan, 55 sa Daraga, 50 sa Kamalig, 30 sa Tiwi, 25 sa Tabaco City, tig 16 sa Pulangi asin Santo Domingo, 13 sa Rapu-Rapu, 12 sa Manito asin 10 sa Malilipot. So far, out of 162 cases, wala kita kikuang kina-hospitalize. And then sa kuwan pa lang, sa age grouping, ang pinakaaki tadigding affected is 7 months old. Ang pinakagurang is 11 years old. Nagkondusir man in disinfection ang mga personahe kan Provincial Health Office Sanitary Services sa mga infected area, urog na sa mga eskwelahan kung sa iniguang mga tinamaan na estudyante. Bali, may mga areas din po kami, nagkaroon po kami ng information na meron din po mga ganitong kaso ng foot and mouth disease. Kaya nga po, bali, ang kinaanohan lang natin, yung fatality rate niya, ay napakababa. Nagpatanid man ang mga health experts na in kaso makamati nin sintomas arugan kalintura asin rashes, day na muna magluwas sa harong nganing day makaulakit sa iba. Highly contagious kaya ang hand, foot and mouth disease kung sa naghahaloy ini nin 3 hasta 14 aldaw. Apuera ka ini, kaipuhan man ay mantinir ang kalinigan kan lawas para makalikay sa helang. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolanja.